достойным домом переезжает, я стал полюбить. Шановні колеги, ми вже готові розпочати наш наступний прес-брифінг. Про кримінальну відповідальність для всіх народних депутатів голосували за прийняття наших ребят и мы как пошли дальше и 31 числа 235 заявлений на всех результатах, кто участвовал, кто заявлен. Как оказалось, сделали его только мы, громадские активисты, генеральная прокуратура больше ничего не сделала. Мы сделали запрос по важной
ответ четкого закона, который знает коммунистический режим и режим Юнукович. Злочинних організацій. Згідно там до точних статей, о чому йдет річ? Річ о злочинах преступника Віктора Йовича. Коалицию в незаконном порядке, доучивши туда до складу
Gracias.
цей повод зміто не конституційно, але вже поставили що конституція наслідки цього ми всі бачимо на даний хотел бы добавить, что нами было проведено уже не одна акция по поводу высветления показа людям, кто есть поменявши картину принадлежности, купивши себе места обращали внимание, за кого они опять голосуют. И голосуйте, пожалуйста, осознанно, не за деньги, не за предложения, не за красивую картинку телевизора. Завтра будет ваша жизнь, кто хочет.
На тому майданку роблять дуже багато для того, щоб притягнути. Конституционный суд. Конституция там у нас вернулась обратно в 2004 году. Вопрос манипуляции этими выборами, что если одна партийная элита не будет как меньше голосов другой партийной элиты, то они просто будут выборы, выборы были не конституционные. Таким же моментом и не отпустим какие-то повторения, это будет изменено хуже. Пятый человек. И то, что делает на сегодняшний день наш уже
Імітація позову як залякування КПУ чи наркотиків. Я позивачем є Міністерство юстиції. А що вже, вибачте, Міністерство юстиції туди подало, ми не можемо в повному обсязі знати, тому що суд долучив до справи в якості третіх осіб лише певне коло там політичних партій і так далі. Вони повністю відмовили тут якби від фізичні, тому що отримати результат мали громадської організації, але від особистих і суд прийняв рішення, що від третіх осіб до судового процесу фізичних осіб вони не вважали. Що там виходить? Прияли зузіна купа, заяв нашого найвищого керівництва купа. Що робиш? Так, нами было подано факт вообще коммунистического режима. То есть это и голодомор 33-го года, это и Не знаю, что нужно было, то, что
высказывания, есть основания для запрета. Если это партийные деятели нижнего уровня, не имеющиеся руководителя, то партия не отвечает. Почему не назвали на экспертизе коммунистического, а полностью состав змины можно на Порошенко президент с просьбой підтримати і подали закон о признании злочинным режимом коммунистической партии режима Януковича, как остался.